Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы Ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы Ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ахәыҷқәа рзы арубрика наҳагӡоит, иахьа ирзеиҭаҳҳәоит асаԥын аҭоурых. Франциа акрал Людовик XII имшцыԥхьаӡа сааҭла инагӡахоз аҽеилаҳәаратә ритуал ала иалагон, аха аҽыӡәӡәара минуҭқәак ракәын иаҭахыз. Людовик иахь ӡы хәыҷык зынҭәалаз алагьан наргон, акрал инацәкьарақәа ырбааӡаны иӡамҩақәа ирхишьуан. Уи ала аҽыӡәӡәаратә процедура хдыркәшон. Усҟан рҽыркәабаӡомызт, аха адәыхь рацәаны ирықәырҭәон. 17-тәи ашәышықәса агигиена ашәышықәсаны иҟалеит, аха асаԥын уаанӡагьы ирхәыцхьан. Археологцәа ишышьақәдырӷәӷәаз ала, асаԥын ааглыхра 6000 шықәса раԥхьа иҟан. Уи аҵиаақәеи аҵәҵышәи аԥстәқәа ршшеи ирыларҳәан. Асаԥын хкык ыҟан, ихәуаз, итатаз, иҵаӷаз. Аҽыкәабара ада асаԥын ала иҩежьны ма игәылԥштәны, ма иҟаԥшьны рыхцәыршәыр рылшон. Уажәтәи Франциа атерриториаҿы инхоз аҳәса рхы инырҿыршуаз аҵиаатә саԥын анышәи ҟаԥшьи реилакәаҳа рхы иадырхәан. Егеитәи амшын дгьылбжьахак анышә аӡәӡәатә елементқәа рацәаны иалоуп. Ақәа анауа адгьылбжьаха зегьы шәахла ихҩахоит. Абжьаратәи ашәышықәса раан асаԥын ааглыхра ҭыԥ хаданы иҟан ақалақьқәа Неаполи Марсели. Хәыҷы-хәыҷла ари аҟазара егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы ирҵеит. Уи аамҭазы асаԥын ааглыхра хзышьҭрала иазныҟәон. 1399 шықәсазы Англиа акрал Ҳенрих Аԥшьбатәи ишьаҭа икыз аорден лахәылас дҟалар илшон аҽыкәабарҭаҿы саԥынла зҽызкәабоз ауаҩы. Ари аҳәынҭқарраҿы асаԥын ааглыхра амаӡа зҳәаз аҟазацәа аԥсра рықәырҵон. 17-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы Франциа акрал идҵала асаԥын аԥхынразы мацара идыршырц азин рырҭон. Урыстәыла асаԥын ааглыхра Пиотр Актәи иаан иалаган 19-тәи ашәышықәса агәҭанынӡа ажәла бзиақәа рхаҭарнакцәа мацара рхы иадырхәон. Ҳазну аамҭазы асаԥын еиуеиԥшым ахкқәа рацәаны иҟоуп. Ахәыҷқәа рзы абегемотқәеи ажьақәеи егьырҭ аԥстәқәеи рформақәа рыҭаны, адуцәагьы асаԥын иалаԥшны иалырхыр рылшоит. კიდევაც ვნახავთ სასჯექდეს, თოვლის წილ წვიმა ცვიოდეს, ანუ ყიურებდეს მიწას, მდინარეები ხვიოდეს, აღარ ვინ იტანჯებოდეს და აღარც ვისაც სჯიოდეს. სიმართლის გამარჯვებას მთაზე არწივი ყიოდეს. ამოდენა მდინარე, როგორ გადმოიარე, შენი ნახვა მინდოდა, აღარ დავიკვირარე. უათასთეს სიცოცხლე ცაზე მზესა და მთვარესა. უხვათას ძღვნიდან წყალობასა ჩვენს დაჩაგრულ მხარესა. ჩვენც მსხვერპლნი ძალმომრეობის ცრემლს აღარ უღრიდეთ მწარესა. ჩიტების ტკბილი გალობა ისმოდეს ყველა მხარესა. ამოდენა მდინარე, როგორ გადმოიარე, შენი ნახვა მინდოდა, აღარ დავიგვირარე. ამოდენა მდინარე, როგორ გადმოიარე, შენი ნახვა მინდოდა, აღარ დავიგვირარე. Амифқәа, ахаарақәа ртәыла, Карамелиа ахаарақәа раҳҭнықалақь. Анкьа зны иҟан тәыла хәыҷык, уи ибжьааԥнытәымыз ахьӡ ахаарақәа ахьӡын. Ахаарақәа аҳҭнықалақь Карамелиа анҭыҵ идуӡӡоу араҵла аҵаҟа кәыкәымк иҟараз ҩнык аҿы дынхон Ниго зыхьӡыз хәыҷык. Зынӡа исхашҭит исҳәарц абри атәылаҿы аҩнқәа аварениа зҭаҭәоу аҟәбарқәа иреиԥшын. Ахаарақәа ртәылаҿы ақәа иауазгьы хаан акәын ишыҟаз, акырцх ацынхәрас ашьақар ԥшьыхақәа каԥсон. Карамелиа аҳҭны алумаатә ӡиас агәылсны ицон. Ааԥынраз ианхыҵуаз, ашәаҟьа хачыла иаауан ашоколад цәаҟьақәа рыла еибыҭаз адамбақәа ирыбжьаланы. Ахәыҷы леишәацәгьақәа иамҵхәны ацәаҟьақәа анрамхацәацәоз, усҟан иҵаӷахон, адамба аремонт азыҟаҵара аҭаххон. Алумаат ахықә иахысны анхацәа ирыҵалар ауан. Араатәи ахәыҷқәа рҭаацәеи рырҵаҩцәеи убри азы есымша ахәыҷқәа рхы-ргәы иҭарҳәон адамба ацәаҟьақәа рымцәацәарц. Аха уи иазхәыцуадаз, ахәыҷқәа ашоколад рцәацәон, ашәагь рҳәон: ҳара гозанахь ҳҭахӡам ашәыргьы, иара убас азефиргьы, зегь реиҳа иаҳгәаԥхоит ашоколадтә дамба. Акы, ҩба, хԥа, 10, оф, шаҟа ихааузеи, ҳара алумаат ҳҭахӡам, адамбақәа ҳзыԥшуп. Ауаа убриаҟара иангәаҟ, аҵыхәтәаны ирыӡбеит ахәыҷқәа рзы аскверқәеи абаҳчақәеи рҿы аӡҭарчқәа рыргылара, уи ала ргәы хырхырц, адамбақәа ирыламкьысырц. Ари ирхәыцыз аус ииашангьы алҵшәа ауит, ахәыҷқәа аӡҭарчқәа дырҭәын, адамбақәа рхашҭит. Карамелиа амҩадуқәа акатран ацынхәрас ирис ала ичаԥан, ирис ауалыр дуқәа рҿы идырӡыҭуан, нас амҩаду иқәырҭәон, арапага машьынала идыриашон. Ашоура аныҟаз амшқәа раан амҩасцәа иӡыҭны иҟаз аирис ршьапқәа амкырц, амца рцәага машьынақәа ашланг ҭбаақәа рыла амҩадуқәа аӡы рықәырҭәон. Карамелиа агәырӷьахәха хьаа-баа рымамкәа инхон, есышьыжь аԥарҭахалтә амра ангылоз адәахьы идәылҵуан, дара-дара аԥсшәа еибырҳәарц, акакао ашыхь агәылацәа аарԥхьарц, ахаа-мыхаақәа ирыдрыԥхьаларц. Ари аума уажәы ихадароу ҳара ҳзыхцәажәоз Ниго, ара аҵла амҵа инхоз иакәымзи? Ниго иҭаацәа заа рыԥсҭазаара иалҵын, иара имацара заҵәык даанханы дыҟан. Ихы акаканцәа хаҵаны акрыцх анауазгьы дымшәаӡакәа дныҟәон. Усҟан Карамелиа аашәшәаны аҩныҟа иҩны ицаны рҽанырҵәахуаз, Ниго амҩадуқәа рҿы днеиааиуан, ашьақар ԥҽыхақәа ажәҩан иалшәшәоз рыла иҿы ирхаауан. Ҽнак Ниго имацара иҟазаара азы игәы ҿыӷьны иӡбеит аӡәызаҵәык имаз иуа иаб иашьа Ҭхьило иахь сасра ацара. Акаканцәа хылԥа ихы инахеиҵан, амҩа днықәлеит. გრამბეთთან შეხვედრას ვერც შენ, ვერც მე ვერ დავემალე. ჩვენ შევხვდით ერთხელ წვიმიან ქალაქში, არავინ აღარ გვახსოვდა სხვა. ცხოვრების ამერთ ფურცელს დრო გადაშლის, არ ვიცით რა გველოდება ხوار, მიყვარხარ. თვალები არასდროს არ სძევიან, უსიტყვოდ ამბობენ ჩვენ საქმეს. მთავარი ჩვენი სიყვარულია და მეც არ გთხოვ დღეს სხვას არაფერს. სიცოცხლე ამ წუთისთვის ღირს ალბათ, და მაინც რატომ ხდება ასე? ორივემ ვიცით და გვაგვიანდა, დღეს ჩვენ ვდგავართ გზის გასაყარზე. ჩვენ შევხვდით ერთხელ წვიმიან ქალაქში, არავინ აღარ გვახსოვდა სხვა. ცხოვრების ამერთ ფურცელს დრო გადაშლის, არ ვიცით რა გველოდება ხوار, მიყვარხარ. ცხოვრების ამერთ ფურცელს დრო გადაშლის, არ ვიცით რა გველოდება ხوار, მიყვარხარ. Инна Аҳашԥҳа. Аҵхи сареи. Изакәызеи, иараби, уаха аҵх ихалама, зынӡа сеиԥшхеит асаби, сысабира акралома, ҵх амаӡа ацәыҵҳәахьоу, сымбац уажәы дабазбари, гәалоуп саргьы иацәызгахьоу, нас абзиа зласҳәари, сымш исзалыз сгәашаха, сгәаҵак саҭаауеит, ҵхмшы агәыра згашт, аха ҩаԥхьа ҿыц ҳаицәгәаауеит, уажәы сзааиуа сыҟазар, амаӡақәа ацәысҳәарын, ҳазлеиқәугь акрыҟазар, ачҳарагьы ацәызгарын, аха уаҳа иамуӡеит, башоуп, цасгьы снышәаӡом, сара заҵәык саламӡеит, аҵх амҵәыжәҩа сыҵаӡом, уаҳа ԥсахга сырҭаӡом, агәалақәа сгәаҭаны, ахьынҳәаанӡа исԥыршәаӡом, ашьыжь ҳамҭас саҭаны. Игорь Хәырцкаиа. Алахьынҵа. Иаҷықәым гәырӷьарак иубаргьы, ихьанҭоуп уи ауахҭа, агәыӷрақәа зынӡа иԥхьабраргьы, агәы камҳа иаԥшуп еиҭа. Ес аԥынра шәҭыла иҩычоу, егьырҭ аҵлақәа ирзыԥшуа, алахьынҵа цас иачычоу, изылкаауам изшәиуа. Ус шьыжьык иааԥшит ишәҭышха, игәырӷьо ишылашоз иара, ашәҭра иалыччо иааҭынчхеит, иҟаӡамызшәа аԥсра. Иаазынажьыз насыԥ ссирӡуп, абырсҟак аԥшра зылшаз, аԥсабарагьы акагьы змырӡуа, аԥсраҵәҟьеи ашәарҭеи еиқәшәыршаз. რა ვიღონო, რით უშველო იარებს? ეგ თვალები სულ ჩემ თვალწინ ტრიალებს. მცემლის ნამირა ვქნამე არ მასვენებს, თხინის დროსაც ეგ სახე არ მასვენებს. სულის ვარდო, იცი რა ფაქიზი ხარ, თვალსავახელზე წამწამზე მიზი ხარ. სულის ვარდო, იცი რა ფაქიზი ხარ, თვალსავახელზე წამწამზე მიზი ხარ. მოხიბლული მაგ შენ თვალის წამწამით, განავლოთო არის ფიქრო ეგ წამით. დღე ვდარდობ და ღამე დავეხედები, მე მიჯნური ღობე ღორეს ვედები. ვცნობ უშენოდ წლები როგორ მაკლდება, გამიღიმე მითხარ რა დაგაკლდება. არა, არ მსურს მოწყენილი გიხილო, ამას მიჯნურს სამარეში მიხილო. ღარიბი ვარ, არ მაქვს ზურმუხტ თლალები, სიყვარულის ბედით განაწამები. სულში ზიხარ, წინ მაქვს შენი თვალები, დროზე მომკან ზედ დამადნე ლალები. სულის ვარდო, იცი რა ფაქიზი ხარ, თვალსავახელზე წამწამზე მიზი ხარ. სულის ვარდო, იცი რა ფაქიზი ხარ. Џьота Тапаӷәуа иажәеинраалақәа. Ацхырааҩ. Есымша слыцхраауеит сан, схала сгылоит шьыжьымҭан, сцәарҭа сырҽеиуеит, лсыргоит, схала аҭаалым ҟасҵоит, ӡыхьшәашәала сҿы саӡәӡәоит, мпахьшьы цқьала сыҽсырбоит, санаахынҳәлак сыццакны сҽеиласҳәоит иԥханы, шәрыцхраауама зегьы шәарҭ шәанацәа есқьынгьы? Сара сҽы. Абар ижәбома аҽы исымоу, аԥырцәқәа ақәуп сан иахьгылоу, алахь ҷашьоуп абла ҭшаша, иԥшӡоу икәанҵәаша, чы уанысҳәа иԥыруеит, ашьапы адгьыл арҵысуеит, зегь азеиԥшуп иахьабалак, аԥынҵа икылҟьоит уи афақь, гәышьамхыла иџьбараӡоуп, абас иҟоу сара сҽоуп, сара сыдагьы даҽаӡәы дақәнартәаӡом сара сҽы. Иаха. Амла гылеит еилыхха, иаасырӷәӷәан сҽы амырхәа, сыҩԥан сҩақәтәеит амӡырхаҿы, илахысҟьеит аҟамчы, ахыкәа ала еиԥш агәашә илҭҟьеит, анахь саҟьеит, арахь саҟьеит, аха сақәтәан сҽырӷәӷәаны, агәреи аԥырцәқәеи еилагәаны, зназы сшәаӡеит, ацашәа сгәамԥхеит, аха аразҟ еиԥш уи лабҿамбахеит. Аҵыс. Исеиҳәарц иуҭахузеи, аҵыс, бзиа избо зегьы раҵкьыс? Акәты ахьуҵазма уҭра? Аҵарԥшқәақәа ԥырԥыруа, нас ихыԥрааны ицома уа? Урҭ уеигәырӷьан иҳәоит ашәак, аха иузеилкаауам иуҳәо ахьҭжәакь. Амала иуҳәо ишеибаку, издыруеит агәырӷьара ишазку. Саргьы сеигәырӷьоит уара уеиԥш, ианызҳауа ахәыҷқәа рԥеиԥш. Сара бзиа избоит ашьыжь. Амш наӡалагоит ашьыжь ала, ашьыжь аусура иахагылоит зегьы, ԥстәгьы ԥсаатәгьы дара ртәала ашьыжь еигәырӷьоит рыԥшқәакгьы даргьы. Саргьы даараӡа бзиа избоит ашьыжь, ашьыжьӡа сҿыхоит, сшыцу сҭахәхәа. Бзиа избоит ашьыжьӡа слахҿыхӡа саныхо, иансҿархәмаруа ашьыжь амра ашәахәа. Бзиа избоит ашьыжьтәи ашәҭ афҩы хаа, ашьыжьтәи аӡаӡа, зқәыҳәҳәо ашьац. Бзиа избоит ашьыжь аԥсаатә рыбжьы хаа, иҷырҷыруа исаҳауеит есышьыжь ишгац. Бзиа избоит арҩаш, ахаҳәқәа ирҿханы, аӷьаӷәӷәаҳәа илеиуа абжьы ансаҳауа. Бзиа избоит ашьыжь, ашьыжьӡа сгыланы, сҵатәқәа зегьы ҵаны ашкол ахь санцауа. Амшьыжь наӡалагоит ашьыжь ала, ашьыжь русқәа ирхагылоит зегьы. Ахәыҷқәа, шәмаашьакәа ашьыжьӡа шәгылала шәхала, шәҵатәқәа рымгаҩкәа иҟашәҵала есқьынгьы. Сара бзиа избоит ашьыжь, ашьыжь бзиа избоит, ашьыжь игылаз игәҭакы дахьӡоит. რაც ამ ქვეყნად სიყვარული მეფობს, მე ყველა სიმორფიალე ვარ. ჩემი სიყვარულის დიდო ღმერთო, მე დღითიდღე შენი თბობა მკლავს. ყველაფერი, რაც გამაჩნდა გაქრა, უნაზე სიგრძნობა დამდევს თან. ყველაფერი, ყველაფერი გაქრა, დამიბრუნდი, დამიბრუნდი. ჩვენი წლებით სანთელივით გაქრა და სიბერეთს უკვე აღარ მკლავს. როგორ მინდა, როგორ მინდა გარგო, დამიბრუნდე, დამიბრუნდე კვლავ. გავადრო და მოვუხვდით შვილებს, რომ სიყვარულს დიდი ძალა აქვს. და იცოდე, მეყვარეები ისე. დამიბრუნდი, დამიბრუნდი კვლავ. გავადრო და მოვუყვებით შვილებს, რომ სიყვარულს დიდი ძალა აქვს. და იცოდე, მეყვარეები ისე. დამიბრუნდი, დამიბრუნდი. დამიბრუნდი, დამიბრუნდი. Абри ала иахьатәи ҳдырраҭара анҵәамҭахь инеит. Радио Ҳара аефир ахь иҭыҵуеит ашәахьеи, аҩашеи, ахашеи, ахәашеи асааҭ 19 рзы. Шәаҳзыӡырҩы ҳара. Ჩვენი გადაცემა დასასრულს მიუახლოვდა. რადიო ჰარა ეთერში გადის ორშაბათს, სამშაბათს, ოთხშაბათსა და პარასკევს 19 საათზე. გვისმინეთ ჩვენ.